Allora, guarda accendetelo, accendetelo, cri cri, che cosa te li mangio? Chi è cri cri? Chissà, chissà, chissà tu a fai sti? Non me lo potevo mai spezzare, tanti auguri cri cri, però che è diventato ucce lì, E' mi sponda grande E' mi sponda grande E' mi sponda grande E' mi sponda grande Ho un'angolo accendido E' che piano assiclica E' che si fa Eeeeee Fotografia Guarda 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 Con Peppe Si vuole spegne Non lo so si spegne Non si spegne più Si spegne da solo Ah è vero Siamo spesati Eeeh La cosa più bella Ma che c'hanno acceso Maria è tanto bella Te la racconto Esprimo un desiderio Si spegne Si spegne Si spegne Ora la puoi soffiare E' un pelle E' un pelle Uno Due Questo Ti av scrape Abba Allora Eassimant possiamo amare Vale Cшихia Non mangiarla No, no Non la tagli No, questo no Che devi fare Ti spav難o O salary E' un gelato Ah, io pure l'ho già fatto.